Pamiarsa, diskon tarif listrik kantos 50% ring periode Januari Februari warsa 2025 mawasana dahat ageng ring deflasi Februari warsane mangkin. Kepala Badan Pusat Statistik BPS Amalia Adininggar Widyasanti ngwedarang, yening paiketan dane nureksain deflasi Februari kauningin kantos 0,09% year on year. Dane maosang panglimbakan diskon tarif listrik majeng pelanggan PLN antuk daya listrik 2.000 volt ampere utawi ring sornyane mawasana dahat ageng ring deflasi bulanan kantos 0,67%. BPS nureksain tarif listrik rumasuk ring kelompok pengeluaran perumahan, air, listrik saha bahan bakar rumah tangga, kelompok pengeluaran inucap deflasi tahunan. Saking pat subkelompok komoditas ring kelompok pengeluaran inucap, wantah subkelompok listrik miwah bahan bakar rumah tangga sane kauningin deflasi tahunan, inggih punika 30% YoY. Lianan punika, tetiga subkelompok komoditas lianan ring kelompok pengeluaran perumahan, air, listrik miwah bahan bakar rumah tangga kauningin inflasi tahunan ring Februari warsane mangkin. Subkelompok sewa miwah kontrak rumah inflasi, subkelompok pemeliharaan, perbaikan miwah keamanan tempat tinggal perumahan 1% YoY. Amalia ngwewehin yening inflasi inucap mamargi sangkaning wenten tarif anyar olih perusahaan daerah air minum PDAM ring sawatara genah tur anutin arga bahan bakar minyak BBM non subsidi olih Pertamina. Bali Post nguningayang.